Halt einfach mie lauf mie zurück. Denn war doch net noch e anderer Weg, kann des sei? Ja, wo die Depp mit dem Bomben weghaut, du. Weil drunten gehn mir net weiter. Bei der Autobahn. Der zweite Weg. Der is besser. Der war grad der Plan, den Schlüssel zu holen. Moment, fertig wieder so. Wer stört? Der Zombie-Arsch, geh doch. Ja, super. So, wie funktioniert das? Vielleicht ein Hilfsmittel? Also Karten und Kompass sowieso. Den hab ich noch net gehabt, noch der Kompass. Pass auf, Kompass sagt. B3. Und B4, schau mal, was da los is. Auf B4 gibt's jede Menge Kisten. Und natürlich en Bossfight. Ja, pass auf, Bub. Energietechnisch, wie schaut's denn aus? Da eine Fee. Und blaues Feuer. Du mit dem Speichern. Wo geht nur rum? Aha, seht ihr das? Ein Türchen. Da woll ich hin. So, dann geht's jetzt zur nächsten Schweinerei. Wir sehen. Natürlich. Aber ständig darf der rein. Komm auf, 15. Der will bitten. Energy. Jawohl. Die nächste Flasche gekriegt. Das is ein Volleyball. Meine Brett. Hey, Baby. Drop damit. Was möchtest du? Kreaturen entdecken. Ich seh gar nichts. bissje weitläufig. Hoppala, Geduld. Un do drum steht der Plan, dass ich umgeh. Hier nicht, oder? Hey, Friend. Problem oder was? Das is mir auf die Entfernung do. Hau hie. Die haut nicht. Ja gut, ich weiß ja nicht, oder? Ich wollte mal. Moment, jetzt hier. Komm schon. Und, schaffst du dich? Jawohl. Er ist aufgehaut. Bei der Atomi höchstwahrscheinlich nicht, oder? Aha. Oder doch? Hau du so mal. Aha. Im Grunde kann ich runnerfallen. So, mein Kärtchen sagt: Eine Kiste. Eine wohlvertraute. Aber man sieht, da ist ein Riesenraum. Das heißt, ein Riesenraum mit Energy. War nichts gut. Wer war das? Mausi mir doch. Blöde Kuh. Aha. Immer die Schweinerei. Und, wie kommt's uafi? Oder? Hey, wo, do hat mich getroffen. Also, Link, wer reicht jetzt? Pack den Bogen aus. Da wart mit dem Blödsinn. Alter, die driff ich widder nik. So, dann krieg ich Nummer 31. Und da krieg ich Energie, oder? Oder Rubine, super. Warum bin ich da jetzt umme? Nee, fix. Die depperten Bomben, gell? Mittendrin bockt das aus. Wobei, da schießen. So, der Plan war, dass ma do bis außen. So, super. Ja, wieder so. Ganz zufällig. Triff ich den mit dem Hammer? Ja, Mann. War ein gepflegter Abgang. So, wir müssen jetzt genau do mit. Wobei, schon wieder. Da hab ich Schiff geh. Pass auf, der möcht wahrscheinlich die vier Diamanten. Oh, da is er. Scheiße, muss ich besiegen, gell? Ja, da unten. Das, was gesünder is, ich hab noch gleich weg gehabt. Pass auf, links, rechts, so mit die Bomben. Und Mann, fett is immer. Bedeuten, wir bombardieren. Geht so. Pass auf. Oh, Scheiße. Das wird nicht besser, gell? Was bringt der? Schutz vor den Schachteln. Hab ich meine Bomben platziert? Setz ich dauernd. Also, dafür gib mir nicht, oder? Ja, der muss jetzt den Block wahrscheinlich runterschieben. So, Bömbchen. Wobei, geht, oder? Ein Julius Block hier. So, Dulla, Baby. Und die krieg ich einfach. Okay, Navi. 32. Da hab ich gespeichert. So, Pfeile, die waren noch nötig, gell? Aber dann. Ich weiß nicht, brauch ich den Block da hin? Alter, da drüben is e Kiste. Da is der Schalter. Und da brauch ich, wart einmal, meine berühmten Gleitstiefel. Alter, Kiste, wo wollt ich? Da drüben. Jawohl. Komm, ein weiterer Key. Er braucht grad nur dir dazu. Scheiße. Ein Glück, dass ich gefeiert hab. Hab schon befürchtet. Was hab ich jetzt? Rubine, ja, die brauch ich. Mach mei Geldbeutel voll. Das is mei Gott, was sagst denn du? Ich befind mich jetzt ganz unten. Das heißt, wir müssen jetzt mehr nördlich. Wobei, so weit is das nimmer. Da is wieder der Block da. Wart einmal. Wenn ich den da rausziehe, was is denn da dahinter? Du, das bringt euch nix. Pass auf, Karten sagt, da heraus. Aha, wir müssen unten. Navi Minori, ich hab en Plan. Also im Grunde kann ich grad scheitern, oder? Hätt ich gesagt. Theoretisch geht's nicht. Pass auf, Schweinerennen los. Da kann der beziehen. Aha. Ja, mit dem Arsch hau ich hin. Die Oberblüte hier rennt. Den dreh ich ja wieder, die Sau. Und ein Key. Nein, Rubine. Also theoretisch bist du 100 reich, gell? Wenn du das brauchen kannst. Weiter brauchst du's nicht. Bei Skyrim war ich immer arm. Aber Freunde, Mir fehlt do was. Scheiße, ich brauch noch en Key. Jetzt mal kurz mir verroten, wie ich do raufkomm. Ja, theoretisch, wenn ich jetzt do oben bin, dann rette mir meine Gleitstiefel do oben fliegen. Und von do drüben bis do her. Aber wie kommt do rauf? Ja gut, das geht, gell? Natürlich. Aber dann. So, pass mir auf. Ich befind mich dort unten. Links is ein Kammerl. Hinterdrum is der obere Weg. Aber links um, da gibt's drei Kisten. Da gibt's wahrscheinlich en Key, oder? Aber da war ich schon mal, oder? Weil es so blau is. Wie bist du da runnergekommen? Ja, ich sag, den muss noch mehr aussehen. Wird wahrscheinlich. Aber Freund der Nacht. Wie gehn mir wieder durch? Wobei, geht, oder? Die Birne. Da war ich da. Okay, Link, Baby. Bleib du hinten. Der Fick. Aber Buam, wie gehn mir durch? Hat er da en Plan gehabt? Aha. Halt mal ruhig jetzt. Halt jetzt. Wie schaut aus, weg der Wurscht. Das holt ma bitte so schnell. Bin ich. Das eine Auge. Wo bitte? Bei der bin ich do wieder. Lenkrad, Tom. Aber der Block is immer noch do. Ja, Leute, das bringt doch wohl nix. Wie kommt denn du aus hier? Also, komm, marsch zurück. Pass auf, ich schau noch mal auf die Karten. Ich befind mich jetzt auf B3. Aber da muss ich geklärt. B1 und B2 is aa geklärt. Ich glaub, wir müssen doch da hinten. Warte mal. Das hab ich schon aus, du aus. Geh wieder hinten. Der Gleitstiefel geht mir doch. Da kann ich mich umstürzen. Wo will ich denn? Wir heben ab. War super. Besonders weit klar noch nicht, die Schiebin. Ja. Ihr seid mir doch. Der haut mich wieder, super. Da dampft die Kacke. Also, wo haben wir da immer Meister gefunden? Also irgendwann findt jeder sein Meister. Also bitte, wo ist er? Bleibt ein Pech in Pann und speichern du ja nicht, gell? Ich Depp. So hat eine Schnellspeicherfunktion, dann nutzt er sich hier. Kumpel, reiß dich zusammen. Ich hau gleich wieder ab. Aber ich glaub, ihr nutzt nicht. Der wollte rauf. Die Schweine. Ich will eigentlich nicht rauf. Wie schaut aus? Hat dich beruhigt? Noch nicht, oder? Möcht er was? Der fix. Der hört auf, gell? Ich geh gleich. Augeschlung. Pass auf, die Nummer mit den Diamanten. Die muss ich übersehen. So, Nummer 3. Aber die annern zwo, die gehn mir doch net. Weiß ich. Da drüben. Der Lump. Ja, super, schee, da komm ich net rauf. Ballabum. Gleitstiefel außer, hol mich du. So, dann gehn mir jetzt da unten rein. Ja, Gott sei Dank. War schon der Verzweifler neu. Aber mit dir noch. Wart einmal. Das geht schon da. Den Luther hab ich oben. So, Nummer 33. Ja, super. Mir brennt die Hosen. Ja gut, ich un mei Hagel. Brennt wer will nimmer. Link. So, pass auf. Hier muss man die Mächte, oder? Ja, aber da muss. Ja, das is uff. Aber die Mitte da. Ich mein, wenn da Böckchen liegen, dann muss ich das reinschmeißen, oder? Geht doch aus. Des war jetzt en Kieh, oder was? Schlüssel, ich komme. Jawohl. Der kummt davor wie so en Schlüsselsüchtiger. Ich mein, bei Turok war er schon dauernd auf der Suche nach Schlüssel.